believers khan sob ke Jisu la naam pra salam di ase. Bishi thanks apni khan hodai ami ke pratna pra modot kura karne. Isore apni khan sob ke bless kuribo. Aru ami bi apni khan kiman jon ami karne pratna kuri ase, ami sob karne hodai apni khan ke yad kuri di ase de, ami la personal prayer te koi kena janai di ase. Aji etu homoi bhal khuli dishe Isor pra, aru ami apni khan ke log kuribole pari ase. Aji ami apni khan ke ekta verse pra encourage kuribole mon ase. Etia ami khan Psalms number 50 verse 15 te pure, tate koi kena ase, "Call upon me in the day of trouble, I will deliver you and you shall glorify me." Tate koi kena ase, ketia apni khan dukh digdar pai kena thakibo, family te problems hoi kena thakibo, gao te bimar hoi kena thakibo, apni la kam te, business te problems face kuri thakibo, etu time te Isor pra koishe, "Ami ke matibi, ami ke bisaribi, ami apni ke etu pra chutkara kuri dibo." Aji ami khan believers khan, ketia family te dukh ahe, nijor life te dukh ahe, moikhan la business te destruction hoi, moikhan nijor life te problem face kure, bimar ahe, ami khan manu ke first bisaribole jai. Isor ke last te ami khan bisare. Dunia laga saman khan ke ami khan bisaribole jai. Enika nokuribi na. Bible te koishe, first Jisu ke bisaribi na. Jisu ke koi dibi na. Isore apni aru ami ke banaishe to, tai nijor hath pra. Tai he apni aru ami ke etu sansar te pothaishe to. Tai he etu jibon apni aru ami ke dishe to. Notun life dishe to. Tai he apni aru ami la pap karne mori dishe to cross te. Tai tu jinda Isor ase to. Tin din piche te uthishe to. Aru jinda Isor ami khan ke morom kuri ase. Tai ami khan ke nijor bacha banai kena ase. Aji tai pra ami khan ke koi ase, sorgo te thaka Baba pra ami khan ke koi ase, dukh thaka time te ami ke matibi na, ami apni ke chutkara dibo to, aru apni khan ami la naam ucha kuribi, koi kena ase. Etu napahoribi de, believers khan, Isor ke bisaribi de. Ketia dukh ahibo, ketia bimar ahibo, ketia family problems hobo, kam te, business te dukh ahibo, problem face kuribo, persecution face kuribo, ministry te, Isor ke bisaribi de. Isor ke kobi de, sob pra poila Isor ke kobi de. Isor pra apni logote sath dibole ase. Isor pra apni ke etu rasta pra sapha kuri dibole ase. Etu jaga pra apni ke ulai dibole ase. Etu bimar pra apni ke sapha kuri dibole tu Isor he ase. Aru apni tai ke mahima kuribole, tai ke prasansa kuribole napahoribi de. Etu pra Isor pra koa la kotha tu hosa ase. Aru tai koa tu tai la promise ase. Aru tai la promise tu tai ketia bi break nokore. Apni aru ami hosa mon pra, repented heart pra Jisu ke bisarishe koile, Jisu ke koishe koile, ami khan chutkara pai loi de. Moi la life te bishi temptation ami face kuri to. Hoile bi ami Isor ke pura mon pra Isor ke bisari kena, Isor la osor te jai na Isor ke koi, Isor pra ami ke tate pra chutkara kuri diye. Aru ami khushi pra Isor ke mahima diye, Isor la kam kuri kena jai. Praise God. Jisu he ami khan la sathi ase. Tai he ami khan la Isor ase. Tai he sorgo te loi jabo para bi tai he ase. Tai he sob pra chutkara dibo para bi tai he ase. Tai ke morom kuribi de. Tai logote hath milai na thakibi de. Isore apni khan sob ke bless kuribo. God bless you all.